Flott am Veräin ass, dass ee sech am Fong geholl eemol d'Woch gesäit an zesumme Musek mécht. Wat mer gutt gefält, dat ass den Zesummenhank vun de Kollegen, déi einfach bei eis an der Musek sinn. Dat ass eng flott Ambiance. Mir sinn eng gutt Equipe an et ass einfach, et ginn immens vill Witzer gerappt, wou mer wierklech heiansdo gutt zesumme laachen an dat mécht einfach Spaass. D'Haapteventer bei eis an der Musek ass natierlech eise Galaconcert, dee mer ëmmer am Mäerz spillen. Wou mer vill prouwen, wou een och un de Prouwe gesäit, dass vill Leit an d'Prouwe kommen, well et einfach musikalesch den Highlight vum Joer ass. Deen éischte Galaconcert fonnt ech am flottsten, well dat war esou deen éischte grousse Concert, deen ech mat enger Musek zesumme gespillt hunn. Dat ass einfach flott, op esou enger grousser Bühn ze stoen a mat esou ville Leit. Dann gi mer zu Stengefort zweemol op den Hämmelsmarsch, eng Kéier am November fir déi kleng Kiermes an am Juli fir déi grouss. Einfach Spaass hunn um Spillen an einfach eng Kéier ofzeschalten an einfach bësse Musek ze spillen. Mir spillen eng Rei Concerten auswäerts, wou mer invitéiert ginn. Dann hu mer eng Rei Cortègen, déi mer maache fir d'Kommioun, fir Nationalfeierdag, d'Commemoratiounsdag, wou mer och ëmmer derbäi sinn, wann d'Gemeng eis brauch. Haut hu mer d'Ouverture vun der Kiermes gespillt, éischtens musikalesch encadréiert, well mer eben jo d'Duerfmusek sinn, a gläichzäiteg si mer als Veräin aktiv, fir eben hei de Comptoir ze maachen, wat eis eben och entgéint kënnt, fir eis Keess opzebesseren. Hei op der Kiermes, ma do sinn ech frou fir meng Kollegen, d'Musek erëm ze gesinn. Verschiddener wëllen net esou richteg an enger Musek spillen, mee ech fannen dat iergendwéi e bësse schued, well et ass iergendwéi, et mécht Spaass alleng ze spillen an der Musekschoul, mee iergendwéi et mécht méi Spaass an enger Musek ze spillen. A jo, wa se zesummenhält a Musek maachen, dat ass dat Wichtigst. Wéi ech President si ginn, ass ni méi ofgestëmmt ginn, da ass nëmme méi zesumme geschafft ginn. An dat ass och bis haut, meng Nofolger halen dat an der Riicht. Ech fannen, et ass ganz wichteg, sozial engagéiert sinn, ob dat elo Musek ass, Gesank oder wat och ëmmer. Ech ginn immens gär donneschdes owes an d'Prouf. Dat ass esou mäi Moment an der Woch fir mech. An dat mécht mir u sech vill Spaass, einfach do mat, éischtens am Regëster mat menge Saxophonkolleeginnen a mat deenen aneren zesumme Musek ze maachen, wou een einfach esou e bësse rofkënnt. Dat ass u sech déi Reegelméissegkeet an de Prouwen an natierlech de Galaconcert, wou mer da laang drop higeschafft hunn an dann musikalesch wierklech eppes Cooles zustan kënnt. Dat, et si scho flott Momenter. Et ass awer flott an engem Veräin ze sinn, also dat deet mer ni leed, mäi Veräinsliewen. Komm bei eis an d'Stengeforter Musik, do ass ëmmer eng lass. Et ginn ëmmer Musikante gebraucht op allen Instrumenter. Et ass flott Musik ze maachen an ech géif et jidderengem recommandéieren an d'Stengeforter Musik ze kommen. Ech fannen, dass mer flott Concerte spillen, dass mer en immens sympathesche Chef hunn, deen och oppen ass fir Saachen, fir Virschléi, fir Saache mat en place ze sëtzen, wat einfach mécht, dass ee gutt kann, voilà, seng Virschléi mat abréngen. Ech kann nëmme soen, komm bei eis an de Veräin an da gesäis wéi flott datt dat ass.